Mae defnyddio Deallusrwydd Artiffisial (AI) mewn gofal iechyd yn cynnig pob math o gyfleoedd, ond mae hefyd yn codi cwestiynau o ran effeithiolrwydd a diogelwch, gyda sefydliadau a rheoleiddwyr yn eich hi'n anodd cadw i fyny a datblygiadau cyflym yng ngallu AI. Rydyn ni'n dîm o arbenigwyr, mewn ymchwil AI o Brifysgol Abertawe, Gwella Ansawdd o TEC Cymru, Asesiad Technoleg Iechyd o Dechnoleg Iechyd Cymru, a phrofiad defnyddwyr o Bold Insight. Ac rydyn ni'n gwerthuso prosiectau sy'n ystyried defnyddio AI ym maes gofal iechyd i sicrhau bod system mor ddiogel ac effeithiol a phosib. Mae gwaith diweddar wedi cynnwys asesiad defnydd o AI i gefnogi effeithiolrwydd brisbennu mewn ymarfer cyffredinol, a chymorth gyda phenderfyniadau clinigol drwy ddefnyddio AI i ragweld y tebygolrwydd y bydd claf COPD yn gorfod mynd i'r ysbyty. Drwy ein hymchwil a'n profiadau gydag AI, rydyn ni wedi dysgu 3 pheth pwysig sydd wedi dod yn sail i'n gwaith. 1. Mae AI, fel pob technoleg, yn cael effaith y tu hwnt i'w brif nodau. Rhaid dadansoddi'r effeithiau hyn ochr yn ochr a phwyntiau terfyn clinigol yn yr amgylchedd gofal iechyd. Yn allweddol, mae gwerthusiadau sy'n dechrau'n gynnar sy'n cael ei gosod mewn amgylcheddau sy'n adlewyrchu'r byd go iawn ac sy'n cael ei hailadrodd dros sawl cylch yn gallu sicrhau bod y systemau'n darparu buddion yn hytrach na chreu problemau ychwanegol. 2. Mae mabwysiadu technegau sicrhau ansawdd a gwella ansawdd yn paratoi'r ffordd ar gyfer prosesau mwy hyblyg gan ddatblygu o gysyniad caffael cynnyrch safonol i fabwysiadu a gwerthuso parhaus. Mae hyn yn galluogi systemau sy'n gweithredu'n ddiogel ac yn effeithiol gan arwain at y gwelliannau dymunol mewn ymarfer. 3. Mae angen newidiadau sylweddol o ran sut mae AI mewn gofal iechyd yn cael ei ddatblygu a'i fabwysiadu. Mae angen i waith dylunio fod yn ailadroddol. Hynny yw, cael mwy o gylchoedd dylunio i helpu i gael pethau'n iawn. Mae angen i'r gwaith dylunio fod yn gyfranogol hefyd. Hynny yw, cynnwys nid yn unig arbenigwyr AI, ond sicrhau mwy o gyfathrebu gyda gweithwyr gofal iechyd proffesiynol, cleifion a rhanddeiliaid ehangach, ar hyd cylch o fuddsoddi, datblygu a gwerthuso. Nod ein tîm yw datblygu diwylliant ac ymarfer datblygu a gwerthuso systemau iechyd digidol. Credwn fod angen i arweinwyr y llywodraeth, gofal iechyd a thechnoleg fanteisio ar degwch a throloider algoritmau ym mhob rhan o'r ecosystem. Mae'n hanfodol hefyd neilltuo atebolrwydd ar draws datblygwyr, clinigwyr, byrddau iechyd, cleifion ac awdurdodau rheoleiddio i sicrhau bod pryderon anochel yn cael sylw briodol. Pan fydd systemau gofal iechyd AI yn cael ei datblygu'n dda a'i defnyddio'n effeithiol, gallen nhw draws newid sut mae gwasanaethau'n cael ei darparu, gwella profiad bywyd claf ac achub bywydau.